Vawleicung khuaza ramkip um Chin miphun nu le pa u le nau vialte hna nan dam cio hna lai tiah zumhnak kan ngei. CCN channel mi in nan kut kan in tlaih hna. Kum khat chung kan caw kan canghnak, kan um kan kalnak ah le kan ṭhut kan dirnak ah CCN channel thawngpang a rak ngai i a rak zohtu thazaang a kan petu vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Cun atu zong ah zarhkhat chung ah vawleicung ah a cangmi hna le a hleikhun in Malaysia, Laitlang hna le US ram hna ah a cangmi hna thawngpang zong kan si khawh tawk in nan sin ah kan rak chim ṭhan cang lai. A hramthawk in a dongh tiang rak ngai ding in le rak kan zoh ṭhan ding in kan in sawm hna. G20 pawl Syria kong ah an buai len. Russia ram St. Petersburg khua ah tuahmi G20 meeting ah Russia nih Syria kong fak tuk in a dirkamh ruangah bia-alnak le lungtlinlonak a chuak len tiah Italy vuanchichoh nih thawngla pawl a chimh hna. Syria kong ah US le a hawile pawl nih ngaihthiam awk a ṭha lo. Hmailei ah ramdang zong nih an i cawn lai caah hriamnam in lehrulh a hau ko nain a ni caan le kah ding hmunhma pawl lawng tuak ding a si cang tiah an chimmi cu Russia nih a cohlang kho hna lo i UN hi US nih a duhning paoh in Syria kong ah hman a timh i UN cu US nih ngeihmi bu pakhat bantuk a lo tiah Russia uktu Putin nih thawngla pawl a chimmi hna Russia Today cherhchan in thawng kan theih. October thla ni ruk thonghnih kum 13 ah Chin Revival Church CRC Dallas, Texas ah Gospel concert an tuah lai tiah thawng kan theih. Hi concert nih aa tinh bikmi cu CRC Khrihfabu hna nih biakinn ngeih khawhnak ding caah le biakinn saknak ding caah mino hna nih cawlcang in concert tuahnak an i timhnak thawng a si ti zong an mino upa pakhat sin in kan theih fawn. Hi concert tuahnak ding caah hlasatu ding ah an sawmmi hna cu Kawlram in US ram ah a rak tlawng liomi Van Dawt Cin Mumu zong aa tel lai tiah theih a si fawn. Thonghnih kum 13 CYO conference ah CYO Idol pakhatnak a ngahmi Leng Ngun Chin zong an sawm tiah thawng kan theih. Cu lawng si loin Lairam in hlasak minthang tampi hna le cun DFW chungah a ummi Khrihfabu kip in hlasa minthang hlasak thiam hna tampi zong an i tel lai tiah thawng kan theih fawn. Dallas Fort Worth chungah a ummi ben lakah a ṭha bikmi hna nih an tumpiak hna lai tiah thawngpang kan theih. Laimi Chinmi Khrihfabu pakhat le pakhat biakinn saknak ah kan i bawmh a si i hi concert ah hin a hleikhun in DFW ummi Khrihfabu mino hna nih telpi ve hna usih tiah Dallas Fort Worth chung ummi Khrihfa upa pakhat nih a chimmi zong kan theih fawn. CRC nih an tuah dingmi gospel concert ah telpi ding in le cun a hleikhun in mino hna le Khrihfabu tampi nih rak chuahpi khawh ding in CRC upa nih sawmnak cu CCN sin ah an chimmi le sawmnak ca an ṭialmi CCN thawngpang in kan rak langhter. Chin party pali hruaitu upa le Hakha khuanu khuapa tonnak an ngei lai. Chin miphun party a simi Chin National Party, Chin Progressive Party, Ethnic National Democratic Party le Asu Chin National Party lutlai upa 13 hna cu September ni 7 Hakha ah Hakha khuanu khuapa le party hna he tonbiaruahnak an ngei lai tiah thawng theih a si. Chin Pyine cozah he tonbiaruahnak kan ngeih hnu ah Hakha khuanu khuapa hna party kip kan hawile hna le media pawl he tonbiaruahnak kan ngeih i ngaih kan i tim tiah Salai Ceu Bik Thawng, CNP General Secretary nih Hakha Post ah a chim. Hi Chin party pali hna hi Chinram Tedim peng Rultlang timi leitang thilchuak company nih an cawh dingmi kong ah khuami le Pyine cozah le a cotu company le Pyithawngsuh cozah hna dirhmun kong ah hlathlainak rualtang hmun ah an tuah dih in Pi cozah he i ton ding in Hakha an rak phanhnak a si. Kan ruah leng in thil ruah ding zong a rak um i ṭuanvo ngeitu nih biatak deuh in ruah cio a haumi thil a rak si tiah Salai Ceu Bik Thawng nih a chimmi The Hakha Post chirhchan in thawng kan theih. Belarus ram Minsk City ah an tuahmi Miss Separational lengdawh zuamnak cu September ni ruk kum 2023 ah a dih cang. Hi lengdawh zuamnak ah vawleicung ram 90 ram li in zuamnak ah an i tel kho. Miss Separational kum 2023 cu Philippine lengdawh Mutaya Del Tul nih pakhatnak a hmuh. Cun Kawlram aiawhtu Miss Khin Win nih May 3600 in Miss Internet pakhatnak laksawng le a dang laksawng Most Beautiful Girl in the World, People Choice Award Face of Miss Separational kum 2023 laksawng hna zong a hmu. Miss Separational hi Miss Universe le Miss World changtu vawleicung ah lengdawh zuamnak ah a ngan bik pathumnak a si. September nikhat in Malaysia ram nawlngeitu hna nih phungning loin a ummi ramdangmi tingnga hrawng tlaih ding in voikhatnak ramchung a ngan bikmi operasi operation an tuah cang lai. Tlaihkhihnak caah immigration zung, palik, ralkap, RELA, CID le a dangdang ramchung rianṭuantu tingkhat le thong 35 an thlah hna lai i immigration zung nih an hruai hna lai. Ram nawlngeitu hna nih phungning lo in a ummi ramdangmi tam deuh an i buknak Kuala Lumpur, Selangor, Penang le Johor hna ah tlaihkhihnak an tuah lai. Malaysia ram pumpuluk ah thonginn 12 lawng a um i thonginn pakhat ah minung thongkhat cio lawng an i tlum caah tlaihmi hna hi thong ah an i tlum lai lo caah a rannak in an ram ah kuat a si lai. Phungning loin ummi hlawhfa a ngeimi rianṭuantu hna cu ram phungning in ringgit tingnga le kum 20 tiang thongtlak khawh an si tiah Immigration Director General Datuk Alice Hamid nih a chim. An ram cio kuatnak dingah an ram lamkaltu zung bawmh kan hal hna lai tiah Immigration Director pa nih cun a ti. Malaysia ram chungah phunglo in a ummi ramdangmi hi singkul tluk an si lai. Thonghnih kum 11 cozah nih tuahmi 6P program lio ah minung sing 13 nih immigration ah register an tuah. Hi chungah minung tingnga cu cohlan an si i a tangmi tingthum le thong 30 cu an ram ah kuat an si. Tlaih dingmi ahhin Bangladesh mi, Kawlram mi, Vietnam mi le Nepal mi an si lai. Hi tlaihkhihnak hi chizawh le zu lentecelh bantuk a si te lai nain hi caah hin cun timhcia kan si ko. Kan ra lai timi hi an theih ko. Zarhpini khin cun an tlau dih lai. An i thup dih lai nain zeican dah an i thuh khawh lai i hi timhtuahnak hi ramchung pumpuluk in thlakhat chung lawng si loin thlathum chung dinh loin kan tuah lai. Phungning loin ummi hna cu zeitik hmanh in an zawn kan ruat ti lai lo tiah Alex nih a chim chapmi The Star News cherhchan in thawng kan theih. Google nih a hnubik chuah OS KitKat tiah min an pek. Google Android software hnubik chuahmi OS KitKat cu minbunh ding hnatlaknak an ngei cang tiah thawng kan theih. Google nih an chuahmi Android software paoh ah Mirang cafang zulh in min an pek tawn lengah eidin min an telh chih zungzal i tutan OS hi Android thapetu pawl nih an rundam chawnhmi key length phai he aa khat deuh lo i brand min tu ah an thlen ṭhan hi a si. Mah KitKat hi min hi Switzerland ram minthang Nestor brand min a si i Google nih brand hmaan man zong zeihmanh an liam lo i Nestor zong thawng kan zohpiak hna a si tawn lo tiah thawng an thanhmi test page cherhchan in thawng kan theih. A luanciami zarhpini ah Putrajaya ah immigration zung nih phungning loin ummi ramdangmi 2433 an tlaih hna. Home Minister Datuk Seri Ahmad Zahid nih a tam deuh hna cu Indonesia an si i 717 an si. Cun Kawlram mi 555, Bangladesh mi 387 le Nepal mi 229 an si tiah a chim. Cun a dang hna cu Cambodia, Vietnam, India, China, Philippines, Nigeria, Thailand le Pakistan in an si. Hi operasi ah hin hmun 40 chung ah hin minung 8105 hi check an si i zarhteni ah khan minung 1456 hi tlaihkhih an si tiah theih a si. Aheb Zahid nih 6P program phungning tein kum dongh tiang kan vak lai i phungning lo ummi ramdangmi paohpaoh an ram ah ṭhawl dih an si lai. Hi bantuk kong ah zeihmanh ceihmainak kan tuah ti lai lo. Zeicahtiah kan i tinhmi cu phungning loin ramchung lutmi umter lo ding hi a si tiah a chim. An i thuhnak in an zamnak ah thlakhat lawng a si rihmi bawhte pakhat zong an kaltak i an cher. Tlaihmi Kawlrammi 17, Indonesia 15, Bangladesh pakhat, Vietnam pakhat le Sri Lanka pakhat cu Seberang Jaya Immigration zung ah kalpi an si. Pinang Central Bus Station zong ah minung 56 tlaih an si fawn. Vokkuanglawng chuahnak hram in an bawh hna i Indonesia 12, Kawlram mi 21, Bangladesh mi pasarih, Nepal, Vietnam le Sri Lanka mi minung pahnih cio an tlaih hna. Kan ram ah a kan kuat lai ti kan phang tuk. Malaysia ah hin buainak kan kawl lo. Kan duhmi cu inn lei ummi chungkhar pawcawmnak ding caah rian hi a si ko tiah Aung Aung nih a chim. Aung Aung hi nikhat ah nica ringgit 50 a hlawhmi a si i a puaisa pa sin ah permit tharchuahnak caah ringgit 5000 a pek cang ko nain zeihmanh a tuahpiak lo. Mi cheukhat cu khaan cung hrawlthup, pangbenh, inncung hna le ṭuangtang khor chung hna ah an tlaih hna. Saravana Kumar nih Kong sii-inn, shopping mall, game dawr, cinthlaknak dum le lo, nuamhsaihnak hmun pawl le meset inn pawl ah massage inn pawl ah an lut deuh lai tiah a chim. Tlaihmi hna pawl hi an ram ah kan kuat hna lai i rian ngeitu nih ringgit thong 50 asiloah kum nga thong le voiruk fungfek tuk asiloah a zaten dantat kan pek hna lai tiah a ti. Immigration zung nih hin phungning lo ummi ramdangmi tingli tlaih ding in le phungning lo in hlawhfa ngeimi rian ngeitu thong 45,000 hrawng biaceih ding in timhtuahnak an ngeihmi The Sun chirhchan in thawng kan theih. Microsoft nih Nokia phone a cawk lai. Microsoft nih Finland rambunh Nokia phone cu a dihlak tein cawk ding hnatlaknak an ngei tiah thawng kan theih. Caan khat lio ah minthang Nokia nih rianṭuan ning vialte cu American IT lei fimthiamnak kut ah ap ding in an lungtling cang i atu lio rianṭuantu ding minung 32,000 zong Microsoft nih tlangtlak a si cang. Hmaikum kum 2024 thawkka hrawng ah hin Microsoft nih Nokia cu a dihlak tein ṭuanvo lak i a ral a simi Samsung le Apple tei khawh ding ah kaa zuam lai tiah thawng a that chung. Tulio kut phone ah Nokia hi Samsung le Apple cu zuamcawh khawh ti lo ruangah Microsoft nih chanthar fimthiamnak ah thar ka chuah lai tiah biakamnak a ngeihmi Techland cherhchan in thawng kan theih. Zingthla nikhat thonghnih kum 13 tiang ah Chin ralzaam 130 leng an tlaih cang hna. Zinglei suimilam 11 hrawng ah Maiharja pawng ah Malaysia nawlngeitu pawl innchung le inncung ah an kai. Daichin Khrihfa aa pummi pawl 100 hrawng an tlaih hna. Mitlaitu 30 hrawng an thilthuam he an i pumhnak hmun ah an rak kai i kan pastor le upa hna he kan zaten motor cungah a kan luhter dih. Cheukhat nu le ngakchia deuh pawl cu rianṭuantu upa hna nih an nawl hna hnu ah an thlah ṭhan hna i UN card a ngeimi minung 50 hrawng zong kha a hnu ah an thlah ṭhan hna. Kan card an kan hal pah hin fak ngai in an kan tlerhkhonh tiah aa tel vemi pakhat nih a chim. Pukip Jalis Immigration Camp ah minung 1000 le Chin ralzaam 100 hrawng zong an kuttlaih catlap an check hna i zeihmanh a ngei lo pawl kha an phunphun in an tuahto hna tiah min chim duh lomi pakhat nih a chim fawn. CRC ah tlaihmi min cazin a phanmi hi 30 hrawng an si cang. Operasi luhnak ding i hi a bik in Kuala Lumpur, Selangor, Penang le Johor, cun Cameron Highland hna an si lai tiah Malaysia cozah nawlngeitu nih an chim. Bangladesh, Indonesia, Nepal le Kawlram mi 71, pa 60 nu 11 hi Pukip Raja, Kalang, Dengkil ah an tlaih hna mi hna an si tiah The Star thawngthanhca nih a ṭial. Immigration Deputy Director Saravana Kumar nih tlaihmi hna hi a herh ning in an konglam hlathlai ding le cun a rannak in an ram ah kuat colh hna ding tiah a chim. Tutan operasi hi thonghnih kum 13 a dongh tiang phungning lo in a ummi ramdangmi tingli hrawng tlaih ding in timhtuahnak an ngei tiah a chim fawn. Meluri le Cheras hrawng zong an lut i zeizah tlaih an si le thlah ṭhan an si theih a si lo tiah The Chinland Guardian cherhchan in thawng kan theih. Real Madrid midfielder Mesut Ozil cu Arsenal nih 42.4 million euros in an cawk. Ozil hi Real Madrid ah a thiam bik pakhat a si ve. Nikum ah European player vialte lakah assist thiam bik tuahtu a si. A teammate Cristiano Ronaldo, Sergio Ramos, Caneral le a dangdang pawl an ngaihchia ngai. Kan team lakah kan celh ning a theithiam bik le kanmah he aa keih bikmi a si i kan thachia ngai ko tiah Ronaldo nih Spain News ah a chim. Arsenal player pawl le a ṭanhtu pawl cu an i nuam tuk. Arsenal nih an cawkmi vialte lakah a man a fak bikmi a si i amah tluk in Arsenal caah a ṭhahnem lai tiah ruahchannak tampi an nei. 2013-2014 MFL National Football League cu September ninga 2013 ah thawk a si cang. Nikum champion a ngahmi Baltimore Ravens le Denver Broncos ton hmasa ding an si. Tukum football season hi ahopaoh i ngeih cio a si. A thiammi an tam cun team pawl hi an i ngi dih hna. Ahodah champion a ngah lai ti hi fiang tein theih a si lo. Cucaah football a uarmi le a zohtu cu an i ngaih hrim ko tiah MFL analyst nih a chim. Australia thimnak a lim cang. Nai niruk ni Australia thimnak ah atu lio cozah a dohtu Tony Abbott party Liberal National Party nih teinak an hmuh tiah thawng kan theih. Mah teinak an hmuh in Australia ramkhel rianṭuan ning aa thleng deuh lai i vuancichuk zong Tony Abbott nih a ṭuan lai. Australia ram ah thimfung thlatu minung million 14 nih thimfung an thlak i kumpi kum ruk chung Labor Party nih uk pengmi Australia ramkhel kongkau cu vuancichuk Tony Abbott le minung pawl ṭuanvo an la cang lai tiah ABC News cherhchan in thawng kan theih. Tlaihkhihmi ramdangmi hna caah 6P program tuah ṭhan ding. Putrajaya ramchung Operasi 6P tlaihkhihnak tangah phungning loin tlaihkhihmi ramdangmi hna cu phungning tein umter ṭhannak ding lamdang kan pek ṭhan hna lai tiah Datuk Seri Dr. Ahab Zahid Haminis nih a chim. Ram vunci nih kan ram nih cheukhat rianṭuannak hmunhma hna ah ramdangmi minung thazaang a herh ruangah a si tiah a chim. Zarhpini in tlaihkhihnak thawk khan phungning loin ramdangmi thongnga tlaihkhih an si i an zate in cun kan ṭhawl hna lai lo. Rianngeitu pawl nih an hlawhfa hna an lak ṭhan khawh nakhnga ding in 6P kan tuahpiak ṭhan hna lai. Zeicahtiah ramdangmi rianṭuantu an herhnak hna ah minung thazaang a tlawm kan hmuh. Rianṭuantu an kan nawlnak zong kan theih cang. Mi cheukhat cu company hna hlenrawinak an tong. Ringgit thong 30 in thong 80 lakkar an pek cang hna ko nain rianṭuannak catlap an ngah fawn lo. Cu ruangah dantat awk an ṭha lo tiah Dr. Ahmad Zahid nih a chimmi The Star cherhchan in thawng kan theih. Nithum chungah US um Laimi pali an nunnak a liam ti theih a si. Halkha peng Lungtar khuami Sang Hup kum 35 kan cu kan hnu zarh ni zarhteni ah Indianapolis peng White River timi tiva ah a pam. Thantlang peng Congthia khuami Thangchung Kansas City ummi cu cacawn niruk ni thiamthiam ah a nga a sionak ah ti ah a pam ve. Halkha peng Hniarrawn khuami Pu Van Mawng Kio cu cawn nikhat ni ah motor lam a tannak ah motor nih a pah i a nunnak a liam. Cawn nikhat ni a ṭhiam ah Mawng Er cu cancer in Washington ah a nunnak a liam tiah theih a si. International Committee of the Red Cross ICRC an phan. International Committee of the Red Cross ICRC bu cu Kawlram chung in buaibainak a chuahnak hmun hna i ralzaam pawl va veih ding ah le sii lei thlopbulh zeitindah kan pek hna lai ti lung i thlen ding caah Kawlram cu voihnih an phan cang tiah BBC nih a ṭial. International Committee of the Red Cross ICRC bu in palai pawl cu atu hi Kachin ramkulh chung i ralzaam sakhan hna i minung pawl thlopbulh khawhnak ding caah zeitindah herh cem i a biapi cemmi a si ti hlathlai cuahmah lio a si. Vawleicung hin hriamnam tlai kahdongh buaibai a umnak hmun ah a hleice in bawmhnak pek khawh ding hi a bik in International Committee of the Red Cross ICRC nih ṭuanvo a lakmi cu a si bantukin Kawlram zongah rian a ṭuan. A ra laimi thla thawk in kum 2022 tiang khi bawmhnak an pek tawnmi in nak a let in bawmhnak pek an timh hna tiah International Committee of the Red Cross ICRC bu ASEAN le Asia le Pacific lei ṭuanvo latu A1 Weston nih a chim. A luanciami February thla chung ah khan International Committee of the Red Cross ICRC bu hi Kachin ramkulh ah kal in inntek khuami hna zei bawmhnak dah pek a herh lai tiah hlathlainak an tuah bal cang. Cu pinah cozah sizung hna le hriamtlai in cozah ralchanhtu umnak hmunhma sizung hna zong ah an kal i buaibainak ruangah hliamhlam a tongmi hna cu zeidah bawmh an herh cem a si tiah ṭha tein hlathlainak a va tuah. Cuti lawng in kum caan saupi buaibainak karlak ah harsatnak a tongmi hna kan bawmh khawh hna lai tiah A1 Wilson nih a chimchap. Kachin ramkulh Laizal sakhan i ralzaam hna ngandamnak a thlopbulnak hna ah doctor le thazaang cu a zaang ngai ko nain phaisa lei ngaihchiahnak hi sii-ai tu ah a chanbau ngaingai rih ko tiah doctor pakhat nih a chim. CBC USA Mino Region pali cu Mid America hrawng ah a ummi an si hna. Cu hna cu Washington State, Iowa State, Illinois State, Missouri State le Nebraska State hna an si i Khrihfabu 12 an i tel. Iowa State, Des Moines ah CBC Khrihfabu ah mino conference an tuah. August ni 31, September ni 1 ni 2 tiang ni thum chung cu caan an ngei. Chun ah lente an i celh hna i zan ah Pathian thangṭhat ṭinak inn caan an hmang. Pastor 12 an telpi khawh hna tiah thawng kan theih. Cu lio ahcun Khrihfabu 11 aa funmi Mid American Chin Christian Fellowship zong Iowa State Columbus Jackson ah conference an tuah ve tiah thawng kan theih. Gianpaolo kum 20 kum hnih pa cu Bank of America ATM a bauh ruangah police nih apartment 64th Street, National Drive, Mill Basin, Brooklyn, New York ah zinglei 10 ah an tlaih. A nungak kum 18 a simi Sony cu innleng ah rianrang in a bawngbi tawite le liangbah te he a rak chuak i police cu a zuanhnawh hna. Police cu velh ding in a zuanhnawh hna tiah an chim. Police nih cun an ban cu an leh i vawlei ah an nam lio ah a nu Russell kum 48 nih cun a dang police cu a va zuanhnawh ve ṭhan. Minung tampi lakah aukhuangmi i an buaimi nu pahnih cu an tlaih bantukin tlaih an si, tiah New York Post cherhchan in thawng kan theih.